Ita-nia basa ema. Konvida kedas Sua Exelénsia Na'i Prezidente atu bele foti lalok hosi ami Postu Administrativu Tilomar, Supru BCU nian. Ita-nia basa liman. Ita-nia basa liman maka'as liután. Ho biban ba ha'u atu bele lee lala'ok programa ba ohin nian. Ita-nia vizita Sua Exelénsia Na'i Prezidente ho nia komitiva to'o daudaun ona iha ita-nia postu administrativu Tilomar, suku Beseu nian. Iha lala'ok programa nian, iha ne'e ita sei loke ho orasaun, lia makloke husi administradór postu administrativu Tilomar nian. Ita sei rona direta diskursu husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika de Timor-Leste nian. Tuir simbolikamente entrega ai-han ba ema kbiit-laek sira, no ita sei iha han meiudia. Ida-ne'e mak ita-nia lala'ok programa ba ohin loron nian. Tanba ne'e molok ba iha serimónia prinsipál, konvida fila fali inan na'in-rua ne'ebé ohin lori ita-nia lalok atu bele foti fila fali ita-nia lalok. Ba inan na'in-rua ohin. Halo favór. Ita-nia basa liman. Tuirmai konvida ita hotu atu hamriik, atu ita bele loke ita-nia programa ne'e ho orasaun. Tempu tomak ha'u entrega ba ida ne'ebé dirije ita ho orasaun. Mai ita ida-idak prepara ita-nia an. Permite ba ha'u atu dirije orasaun ida-ne'e ho relijiaun Katólika. Ba hirak ne'ebé relijiaun la hanesan, hasa'e ita-nia orasaun tuir ita ida-idak nia fiar. Tanba ne'e permite ba ha'u atu dirije orasaun ida-ne'e ho relijiaun Katólika nian. Hodi Padre, Na'i Santísima Trindade, Maromak Aman, Maromak Oan, no Maromak Espíritu Santu. Ami agradese no hahi'i ba Ita-Boot, tanba Ita-nia grasa no domin hotu ne'ebé ami simu iha loron ohin. Ita-Boot haraik ona laran-kmaan, aten-brani, aten Sua Exelénsia Na'i Prezidente Repúblika da Timor-Leste, ho laran-luak hakmaan an mai iha ami-nia postu Tilomar, suku Bese'uk. Tanba ida-ne'e, ho haraik an atu ami husu ba Ita-Boot, halulik no hasantu fatin ida-ne'e ho Ita-nia liman santu, haraik grasa wa'in mai ami hotu-hotu mak halibur an iha fatin ida-ne'e. Haraik Ita-Boot nia grasa Espíritu Santu mai ami ida-idak, atu iha loron ohin ne'e, ami lubuk ida-ne'e hala'o ami-nia kbiit no knaar iha loron ohin, tuir Ita-Boot nia hakarak. Haroman no hasantu Ita-Boot nia liman lulik ba iha ami-nia Sua Exelénsia Na'i Prezidente ho nia komitiva tomak. Depois de remata atividade iha ne'e, akompaña sira, haroman sira-nia dalan, hadook sira husi buat aat hotu, atu sira-nia viajen remata hosi ne'e ba fatin ne'ebé maka hakarak bá ho kondisaun di'ak nafatin. Ho ida-ne'e atan ha'u, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Sagrada Família, hodi Padre. Husu ba ita hotu bele tuur fila fali. Tuirmai ita sei ona lia Makloke husi administradór postu administrativu Tilomar nian, tempu tomak ha'u entrega. Di'ak, obrigadu ba tempu. Primeiru, ami hakarak hato'o ami-nia lisensa ba lurik lalehan no rai natureza tomak, tanba ninia grasa no tulun bele hamaluk ita iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia respeita ba Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika ho ninia komitiva tomak. Ha'u-nia respeita ba Exelénsia membru do governu tomak. Ha'u-nia respeita ba Exelénsia Na'i Prezidente Autoridade Munisipál ho ninia komitiva tomak. Ha'u-nia respeita ba Na'i Jenerál Lere Anan Timur. Ha'u-nia respeita ba Exelénsia Exelénsia Komandante PNTL Munisípiu Covalima, ho ninia komitiva tomak, i ha'u-nia respeita ba autoridade sira hotu, ne'ebé mak hola parte iha fatin ida-ne'e, tantu profesores, apá na'in-hitu, karik marka prezensa iha ne'e, i mós ba média hotu, i ha'u-nia respeitu, seja bem-vindo ba ita hotu, iha postu Tilomar, espesiál ba iha suku Beseok ida-ne'e. Bondia ba ita hotu. Di'ak, primeiru agradese ba Na'i Prezidente, ne'ebé mak primeira vez mai iha suku Beseok ida-ne'e, hodi akompaña ami-nia situasaun, kondisaun ne'ebé mak Na'i liu mai, hodi haree direta estrada ne'ebé mak grave tebes durante ne'e ami utiliza hela. I segundu, ami mós hakarak relata iha ne'e postu Tilomar moris ho nia suku tolu, suku haat, ho nia populasaun 11.435. Momentu ida-ne'e hakarak mós rekomenda atu mós ba iha Na'i Prezidente katak iha fatin ida-ne'e, fatin ida ne'ebé mak istóriku. Tanba ami-nia aman na'in-lima mate iha fatin ida-ne'e, ne'ebé mak oho hosi grupu Forsa Indonézia iha tinan 1999. Tuirmai, ami hakarak mós hato'o katak iha suku Beseok ida-ne'e iha ona obra ne'ebé mak harii postu saúde ida, ne'ebé mak iha hela sorin remata ona, maibé la hetan utilizasaun husi komunidade tanba inundasaun estraga. Até à data la iha funsaun ba iha suku Beseok ne'ebé ho nia populasaun 30.000 resin. Ho ida-ne'e, ho haraik an, ha'u ho ha'u-nia populasaun tomak husu tulun ba Na'i Prezidente atu bele tau matan netik ba ami-nia postu saúde ida-ne'e, atu bele harii fila fali hodi ami povu suku Beseok ema 30.000 resin labele la'o husi ne'e ba to'o iha suku Lalawa, onde kilómetru 3 ke 4 nia kedas. Ikusliu, agradese ba autoridade hotu, liuliu Konsellu Suku. Ne'ebé mak durante ne'e ami halo preparasaun, maski simples, maibé ami hatudu duni ohin loron ba iha Na'i Prezidente ho ninia komitiva tomak. Ikusliu, husu deskulpa ba iha Na'i Prezidente ho nia komitiva karik ami-nia preparasaun hirak ne'e la monu iha Na'i nia laran, iha hotu-hotu nia laran, hanesan atan ami tempu Kuarezma ida-ne'e husu perdaun. Ikusliu ba hotu-hotu nia atensaun. Obrigadu i bom dia a todos. Ita-nia basa liman, ida-ne'e mak lia Makloke hosi ita-nia administradór postu administrativu Tilomar nian. Tuirmai, tempu ne'ebé mak ita hein, ita sei rona diskursu hosi Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika de Timor-Leste nian. Ita-nia basa liman hodi rona diskursu ne'e. Tempu tomak, ha'u entrega. Hotu-hotu ba, bondia. Ini di'ak, naran. Ha'u ho laran teridu, triste, mai iha ne'e, tanba tinan 20 resin ona independénsia, la iha governu ida ke tau matan loloos ba fronteira. Iha rai hotu-hotu iha mundu ha'u vizita 100 resin, ne'ebé iha fronteira ruma, iha Áfrika, ka iha Ázia, Amérika Latina, rai sira, sidade sira, bairru sira, fronteira ne'e sempre dezenvolvidu. I infraestrutura oioin, kondisaun oioin, kondisaun saúde, komérsiu barak, mezmu iha rai ki'ik sira, rai kiak sira, hanesan iha Áfrika. Ha'u ko'alia dala barak kona-ba governu, dezde primeiru mandatu to'o ohin. Tanba iha 75, ha'u rasik liu hosi fronteira tomak. Kosta Súl to'o Kosta Norte. Ho jornalista na'in-rua. Depois, iha krize 2006, ha'u rasik liu hosi fronteira tomak, ho embaixadór Indonézia. Iha mai Maliana, Bobonaro, Balibo, ha'u mai dala barak, mai Suai Vila dala barak, tinan sira-nia laran. Maibé iha subdistritu, postu sira la mai, maibé uluk ha'u-nia primeiru mandatu ha'u mai iha munisípiu sira, subdistritu sira lubuk hira. Uluk kedas, iha primeiru governu, nu'udar Ministru Negósius Estranjeirus ha'u mai. I depois ha'u ko'alia ba Primeiru-Ministru momentu ne'ebá, ba Ministru Interiór, Vise-Ministru Interiór, favór tau matan ba Polísia Fronteira. I ha'u espera ke Ministru Gastão, ne'ebé responsavel ba planeamentu estratéjiku, haree importánsia fronteira. Ha'u hatete ba nia, hatete ba nia tiha ona fulan ruma liubá, tinan ida liubá. Kuandu ita halo planeamentu estratéjiku, tenke haree fronteira ne'e sei prioridade. La hatene, buka haree de'it sorin balu. Entaun ita aprende, ho nasaun ida com 80 anos de independência, ona, ita bele aprende buat ruma. A não ser que ita não, ita hatene buat hotu-hotu ona, lalika aprende hosi ema seluk. Maibé ha'u lae, ha'u sempre buka aprende. La aprende rai-laran, aprende rai seluk. Ita haree bele halo mós buat ruma di'ak iha rai-laran. Ne'e duni ha'u husu deskulpa ba povu iha fronteira ke tinan sira-nia laran ne'e Estadu la tau matan ba kondisaun infraestrutura iha aldeia, suku, subdistritu sira fronteira. Mezmu iha Maliana Vila, tanba Maliana Vila moe fali, estrada kuak boot iha Maliana Vila. Bobonaro mós nune'e, ne'e duni ha'u espera ke loron ruma mai Primeiru-Ministru bele mai vizita, para haree ho matan situasaun iha ne'e. Ohin lori de'it sasán ruma, ajuda umanitária, kan, maka tuur hela ne'ebá, ha'u haree uitoan loos, i ema 40, ema ka família? Família 40, ne'e mak ita-boot sira mak identifika, ne'e, mas nesesidade liután. Maibé, se iha nesesidade nafatin, se iha balun ke uma aat, uma la di'ak, ha'u bele haree, tau matan, Iya, ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, la ko'alia barak, iha ne'e ha'u husu deskulpa ba imi, lori Estadu tomak nia naran, nu'udar prezidente, ke 20 e tal anos ona, iha imi-nia suku ne'e, iha zona fronteira tomak, la'ós ne'e de'it. Estadu seidauk tau matan, didi'ak, la'ós atu halo imi hotu-hotu riku, la'ós atu halo hotu-hotu iha kareta, maibé liuliu apoiu agrikultura iha zona fronteira, maibé para agrikultura bele la'o di'ak, tenke tau apoiu mós ba sistema irrigasaun. I depois, para agrikultura bele movimenta an, tenke tau estrada, ne'e para populasaun ne'ebé kuda sasán, hakiak animál, fasil atu bá merkadu. Se lae, estrada la iha, dalan aat tebetebes, ema ne'ebé aluga kareta ruma ba imi para tula sasán, aluga ne'e, folin ne'e karu tebetebes. Entaun, oho tiha inisiativa privadu, inisiativa familiár sira ba agrikultura, buka moris ho agrikultura. Ne'e mak realidade ekonomia buat ne'e hotu-hotu ligadu. Ita labele halo de'it estrada rurál, tenke hanoin mós dezenvolvimentu integradu. I loos boot, ko'alia de'it kona-ba apoiu uitoan para bele kuda koton, bele tau matan ba animál, tau matan ba animál, Ministériu Agrikultura ho veterináriu sira tenke haree para prevene moras. Se lae moras oan ida mai, tama, animál mate hotu. Tanba iha Timor ne'e, hanesan rai barak, epidemia ida mai, fahi, manu mate hotu kele. Moras hotu mak tama husi liur mai, animál iha laran mós mate hotu. Ne'e la'ós iha ne'e de'it, Indonézia mós lakon animál juta ba juta, Xina entaun juta atus ba atus mate, rai barbarak. Maibé ita-nia sistema ne'e, saúde, saúde animál, saúde públika, ema nian, mas tenke sempre vijilánsia 100%. I tenke tau kondisaun ba polísia ne'ebé hela iha fronteira. Tanba vida difisil iha fronteira. Ya, ha'u hatete tiha ona ba Primeiru-Ministru dala hira, seguransa ba membru governu sira barak demais, 250 maka tau, halo seguransa ba ministru sira. Iha fronteira tomak, polísia 80 de'it, 80 maka toma konta. Entaun, ha'u hatete favór, haree ne'e didi'ak, para garante seguransa ba uma sira, família sira, aldeia sira. Maibé ha'u prezidente bele ko'alia de'it ho opiniaun, bele frustrasi, tanba dala ruma governu la rona. I maibé mak ne'e de'it ha'u bele hatete. Rona ka la rona, depois halo buat ruma karik, rekomendasaun ka rekomendasaun, ne'e la pertense ona ba prezidente, pertense ba governu. I se governu presiza orsamentu para halo tan buat ne'e, ne'e parlamentu maka tenke autorizasaun. Ne'e mak ita-nia sistema. Entaun, mak ne'e de'it, obrigadu ba ita-boot sira, simu ami iha ne'e. Obrigadu. Ida-ne'e mak diskursu husi ita-nia Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika de Timor-Leste nian. Tuirmai ita sei bá iha simbolikamente entrega ai-han ba iha ema kbiit-laek. Ho respeitu ha'u konvida vulneravel sira hamutuk na'in 40 bele mai forma iha oin. Na'in 39 bele forma daudaun iha ne'e. Na'in ida, orsida depois sei iha sesaun, ita-nia Na'i Prezidente sei halo vizita badak ba iha edifísiu balu. Tanba ne'e 39 bele simu uluk, depois ida atu halo kompleta ba 40, depois vizitasaun ne'e mak simu. Calminhas, calminhas. Oh, bele. Sá, ita muda ba kraik uitoan kan para katuas sira labele taka. Lai, ha'u husi ne'ebá para. Katuas ha'u husi ne'ebá. Husi ne'ebá. Harus mau mai. Media posisi pati dari. Halo, sudah. Respeita konvida Sua Exelénsia Na'i Prezidente ho nia komitiva atu bele entrega simbolikamente ai-han ba ema kbiit-laek iha suku BCU. Bondia, irmaun. Avó feto internasionál. Bei, bei ne'e avó. Ita-nia basa liman. Bondia, bondia. Ok. Na'in-tolu ne'e, ha'u tenta ba imi dala barak ona, labele tau hela romanas. Foin mak hasai. Foin mak hasai. Labele tau husik, labele lori kedas, labele tau hela romanas estraga. Roupa sira hotu. Mai hosi Nippon, ba rai malirin. Kualidade. Kualidade, ne'e. Sosa karik iha loja iha Indonézia, pelumenus, iha Dili la iha, ne'e, tanba romanas boot. Iha liur bele 50 dólar, ne'e. Liután karik. Sin. Mas ne'e mai hosi apá sira iha Japaun. Prontu, sira hanesan de'it. Hanesan de'it. Tantu la'ós ha'u mak fó, amigu sira Japaun mak fó. Ita-nia basa liman. Naran Nippon Foundation. Depois iha tanba Anacleto ne'ebé. Lori sasán mai. Sira-ne'e, ida-ne'e hanesan extra loke. Ne'e fó ba labarik sira. Ne'e mai husi avó Nana. Avó Nana. Ne'e ba labarik sira. Labarik sira. Labarik sira mai. Entaun di'ak liu. Pam. Pam, pam, pam. Pam. Sema Simona bele ba. Ha'u-nia tasi. Timor. Ha'u-nia Timor. Ne'e, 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 ne'e. Oh, ida-ne'e. Sema. Abo, ida-ne'e. Bensa avó lai. Bensa avó. Simona ba ona. Simona ba. Ba ona, ba ona, ba ona, ba ona. Forma ne'e ba, forma ne'e ba. Simu sai, simu, simu ba kotuk. Balun ne'e de'it ona. Bele, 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 ba kotuk. Ba kotuk. Ba kotuk. Ba kotuk. Keta hadau malu, neineik, neineik. Alin estudante sira la'o neineik. Forma husi oin ne'e, la'o neineik husi oin. Muda, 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 muda. Oke. Betul. Ne'ebé, avó sira bele. Oh, oh, sorry. Husu ba komunidade sira, dalan ida husi ha'u-nia oin ne'e bele loke. Atu nune'e ita-nia Na'i Prezidente bele bá vizita ita-nia edifísiu balu ne'ebé mak iha sorin ne'ebá. La uza tuir. Obra ne'e seidauk termu entrega mai autoridade suku. Ha'u tenke an. Tenke an. Entrega tenke an. Seidauk. Tinan ida be? 2023. Remata iha 2023. Remata, seidauk remata. Be estraga ona tanba rai ne'e na'in-ulun. Ha'u tenke an. Ha'u iha 2022. Ezemplu ida, Iya. Postu saúde. Postu saúde. Maibé rai ne'e la halai. Lalika tama, ne'e só ne'e. Tama ne'ebá. Iya, tanba laran haree. Tenke sai foto, haree sé mak aprova projetu ne'e, sé mak halo, sé mak aprova. Sin, Bobolite. Bobolite. Bobolite ne'e obra ne'e. Sin. Kontratu halo. Maibé, oke, kontratu 22. Sé mak halo prosesu tenderizasaun, design, kompañia. Prosesu nasionál, em que ano acabou o processo? Em que ano acabou o processo? Labele, 22, obra hahú 22, prosesu hahú 22. Obra hahú 2023. La hahú 22. Entaun, esplika lá, labele, kuandu ke podia, labele, o facto da vida. Plaka, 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 mano. Saúde iha 2021. Ok. Agora, mak ne'e. Portantu, hahú iha 2021. Signifika prosesu hahú 2020 ka 19 tan karik. Kuaze 300 mil dólares. Sasán iha laran iha. Sasán saida? Tenke sai tiha. Tenke sai, tau iha administrasaun, labele husik fali ne'e. Betul. Mas entrega fali ne'e, sé mak hakarak simu? Ha'u mak autoridade, ha'u la simu. Porra. Ita-nia komunidade ne'e asegura hela, sabe disso. Labele, ha'u komunidade karik, ha'u autoridade karik, ha'u la simu. Depois sasán rai nune'e, sasán estraga hotu. Kuandu imi bá loke haree, sasán donu. Di'ak liu haree, lori ba sede iha Covalima, iha Suai, rai tiha ne'ebá. Bolu ema tékniku para haree, saida kama. AC mós. Almari. Oh, almari. Sofa. Buat eletronik ya. Elektronik sira. Lae. Ba atendimentu ba médiku nian sira. AC lae, lae. AC, lae. Pois, AC ne'e bele la uza, la'o ruma aat, ou ulapur maka, fiu sira dolo. Tanba ne'e ha'u hatete di'ak liu, ho testemuñu, ne'e, rekolla, entrega ba Ministériu Saúde iha Suai. Ho termu de entrega. Entaun, husik ne'e, maka husik, husik. Ne'e krime boot ida ke governu ne'ebé autoriza ida-ne'e, kompañia ne'ebé halo ne'e, sira hotu sala boot. Estadu lakon 300 mil dólares, la konta ekipamentu, ne'e? I depois populasaun vítima tanba la iha, enfin. Entaun, mídia ita hakarak ko'alia, mas ko'alia kedas ne'e, nune'e, ha'u hakarak, ha'u ne'ebá. Boot sira iha leten para hatudu di'ak liu, ita-boot sira bá iha leten. Apá sira iha leten sira dehan para mídia, Amérika Latina karik. Depois halo imajen kompletu, ne'e. Ema rona, ema rona, ha'u ko'alia sira hatene, sira haree. Viseu. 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 Postu Tilomar. Tilomar. Postu Tilomar. Aldeia Liqueiro. Suku Viseu. Favór lori be plaka be. This is the, okay. Ok, bondia. Ohin vizita ba munisípiu Covalima, Suai, iha subdistritu Tilomar, suku Viseu. I mai fahe sasán, hahán ruma ba ferik-katuas sira defisiente, i sasán balun hanesan oferta ha'u-nia amigu, kolega sira husi Japaun, naran Nippon Foundation, ne'e mós fahe tiha ona to'o Oekusi ne'ebá. I mós avó Nana haruka kaixa lubuk ida, kamizola ne'ebé kualidade, top quality. Ha'u mós iha ida, extra large, rapaz bonitu, fó ba labarik sira. I remata tiha ko'alia uitoan, remata tiha fahe sasán, mai vizita sentru saúde ida-ne'e. Sentru saúde ne'e hahú ho oitavu governu. I design, kontratu hahú ho oitavu governu, konforme hatudu iha ne'e, orsamentu besik 300 mil dólares. Maibé ha'u la hatene sé mak halo desizaun. Atu halo desizaun polítika loke sentru klínika ne'e, desizaun ne'e di'ak, ita haree ba edifísiu nia design ne'e di'ak tebes. Ne'e maka be iha unidade sira presiza. Maibé sé mak halo, sira responsavel tékniku, Ministériu Saúde nian, ou la hatene sé maka depois halo fiskalizasaun ba obra. I se calhar antes de halo obra ne'e, la halo estudu, enjeñaria, structure engineer, estrutura enjeñaria. Para haree rai ne'e, atu halo uma ida, haree tau iha ne'ebé. La'ós tau arbiru. Entaun, kompañia ne'e halo tiha, i monu kedas, jornalista sira haree, la inaugura, sasán balu iha laran. Tinan ida ona, tinan rua, tinan rua ona. Tinan rua ona. Labele entrega, tanba sé mak simu, ha'u maka xefe. I boot sira matenek, boot sira kak, i agora la halo buat ida. Prokuradór-Jerál Repúblika ida. Buka de'it ke buat ne'ebé antigu, kuandu elementu ruma PD nian, ka CNRT nian, hanesan sira badinas loos. Halo investigasaun, mezmu ke tinan 10 liubá tiha ona, i buat ruma la vale. Mas ida-ne'e, nein PGR, nein KAK loke investigasaun. Ne'e grave, ne'e krime ida grave. Fraude kontra Estadu i fraude ba komunidade ida. Komunidade mak sai vítima. Ema kiak loos la hetan oportunidade para saúde. Ne'e ha'u ezije PGR, KAK tenke sai iha ne'e haree. I ha'u hatete ba, labele simu. Lafo, ou laho, buat oioin, ekipamentu ruma elétriku, sofá sira bele atu. Mak ne'e de'it. Ho kondisaun ida postu saúde ne'e, karik ita hatene katak abandona iha tinan barak ona, oinsá maka ita bele solusiona kona-ba postu saúde? Ne'e la, ida-ne'e la aproveita. Labele. Ne'e lakon ona, 13 mil dólar lakon ona. I tanba uluk sira la estuda rai, la estuda. Depois de fatin ne'ebé bele halo seguransa. Halo arbiru. I tanba iha solusaun tenke tau orsamentu bom, maibé ema ruma tenke hetan responsabilidade.